ဒီကနာဝတ္ထုကြဆိုတာတောင်တန်းကြီးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အမတန်လွယ်ကူတဲ့ထင်ပေမဲ့ဒီဘုရားရှင်ဟောထားတဲ့တရားတော်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီပရိသံဗိဒာကထာမှာသဗ္ဗညာနံပရိသံဗိဒာဆိုတဲ့အတိုင်းပရိသံဗိဒာညာရင်အကုန်လုံးကိုသိတာလားဆိုတဲ့ဟာဒီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မင်းကဟောခဲ့ပြီဒီမို့ဒီနေ့သမုဒ္ဒီညာနာကထာကိုဟောမယ်တဲ့။နောတဗံသမုဒ္ဒီညာနံသစ္စာရမဏိညေဝနာအညာရမဏတိအာမန္တနာတုပထဝီကတိနံသမာပတ္တိသမာပဏ္ဏတအဋ္ဌိညာနံပထဝီကတိနိဇာတံမူတိသစ္စာမိတိအာမန္တဟေစီပထဝီကတိနံသမာပတ္တိသမာပဏ္ဏတအဋ္ဌိညာနံပထဝီကတိနိဇာသစ္စံသမုတိသစ္စာမိဒေနာဝတ္တရေဝတ္တဘိသမုတိညာနံသစ္စာရမဏိညေဝနာအညာရမဏတိတဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီသမုဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီဘုန်းကြီးတို့ဒီတရားတော်တွေထဲမှာနော်တရားတော်တွေထဲမှာဒီခုနပြောခဲ့တဲ့ဒီဘုရားရှင်ဟောထားတဲ့တရားတော်တွေရှိတယ်ဒါအဲ့ဒီတရားတော်တွေထဲမှာဟိုမနေ့ကပြောခဲ့တဲ့ဒီသမာပတ် 10 ပါးနဲ့ပတ်သက်လို့ကထာတွေရှိတယ်အဲဒီသမာပတ် 10 ပါးနဲ့ပတ်သက်လို့အဲဒီကထာတွေရှိတယ်သမာပတ်ကထာတွေကိုအဲဘုရားရှင်ဟောထားခဲ့တဲ့အခါမှာဒီသမာပတ်တိကထာဆိုတာကဒီသမာပတ်တိကထာနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီပရိသံဗိဒာကထာနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီအဲဘုရားရှင်ဟောထားတဲ့တရားတော်တွေထဲမှာပရိသံဗိဒာဉာဏ်ကြီးဆိုတာအကုန်လုံးကိုသိနိုင်တဲ့ဉာဏ်လို့ပဲလို့ပြောကြတယ်ဒါပေမဲ့ပရိသံဗိဒာကိုဉာဏ်ကိုသိနိုင်တဲ့ဉာဏ်လေးဟာပရိသံဗိဒာဉာဏ်မှလားလို့ဆိုတဲ့အခါကျတော့မဟုတ်ဘူးတဲ့ဒီပရိသံဗိဒာဉာဏ်တည်းမကဘူးအခြားခြားသောဉာဏ်တွေလည်းသိနိုင်တဲ့ဉာဏ်တွေရှိသေးတယ်နော်အဲဒီပရိသံဗိဒာဉာဏ်မှမဟုတ်ဘူးအခြားခြားသောဒီအတ္တနာဂတ်တရားတွေကိုသိနိုင်တဲ့ဉာဏ်တွေရှိတယ်အဲအတ္တနာဂတ်တရားတွေကိုသိနိုင်တဲ့ဉာဏ်တွေလည်းလားဆိုတော့မဟုတ်သေးဘူးအတိတ်ပစ္စုပ္ပန်နာဂသတိဖြင့်ဒီတရားတွေကိုသိတဲ့ဉာဏ်ကြီးရှိတယ်ဒီတရားတွေကိုဒီတရားတွေကိုသိတဲ့ဉာဏ်ကြီးဟာလည်းပဲဘုရားရှင်ဟောထားတဲ့ဒီအဲတရားတော်တွေအတိုင်းမှာပဲဘုန်းကြီးတို့ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဘုရားရှင်ဟောထားတဲ့တရားတွေမှာဒီဘာလဲလို့မေးလို့ရှိရင်ဘုန်းကြီးတို့ဒီနိယာမကထာဆိုတာရှိတယ်နိယာမကထာဆိုတာတဏှာတကပရိသန္တိဉာဏ်ကြီးပရိသန္တိရာဉာဏ်ကြီးဆိုတာရှိတယ်ဒါနဲ့သမုဒ္ဒိညာနာကထာကြတော့ပညာကိုသိမှုသမုဒ္ဒိညာပညာဆိုတာယောက်ျားမိန်းမလူပုဂ္ဂိုလ်တ attva အိမ်ကြောင်စသည်ဖြင့်ဒီလိုသိတဲ့အာဟုဒါသမုဒ္ဒိညာလို့ခေါ်တယ်ပညာကိုသိတာဒါကတော့လူပဲဒါကတော့တိရိစ္ဆာန်ပဲဒါကတော့လူအောင်နတ်ကောင်းပဲလို့ဒီလိုသိတဲ့သမုဒ္ဒိညာအဲ့ဒီသမပညာကိုသိမှုသမုဒ္ဒိညာဟာသစ္စာဟူသောအာယုန်သာလျှင်ရှိတယ်အခြားအာယုန်ကမရှိဘူးလို့မဆိုသင့်ဘူးလားလို့ပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကမေးတာအရဘာဝါဒီကပုဂ္ဂိုလ်မေးတဲ့အခါကျတော့တကဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကမဆိုသင့်ပါဘူးတဲ့သူတို့ကဒီပညာကိုသိမှုဆိုတဲ့အခါဥပမာဆိုကြပါစို့ဒီအာနာပါနနုဒ္ဓိကမ္မထံကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာအာနာပါနလို့ခေါ်လေဝင်လေထွက်လေလေးဟာဒါသမုဒ္ဓိပညာကိုသိတဲ့သမုဒ္ဓိဉာဏ်ပဲအရိယမတ္တဆိုင်သစ္စာဟူသောအာယုရှိတာဒါကြောင့်မလို့ဒီအခြားအာယုကိုမရှိဘူးလို့မဆိုသင့်ဘူးလားလို့မေးတော့တကဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကမဆိုသင့်ပါဘူးတဲ့ဘာကြောင့်ပြောတာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီပရမတ္ထသစ္စာတွေကိုဝန်ခံပြောတာသစ္စာဆိုတာလောကမှာ2မျိုးရှိတယ်သမုဒိသစ္စာနဲ့ပရမတ္ထသစ္စာလို့2ပါးရှိတယ်အဲ့လို2ပါးရှိတဲ့အခါမှာသမုဒိသစ္စာနဲ့ပရမတ္ထသစ္စာ2ပါးရှိတာကိုမဝေဖန်ဘဲနဲ့သစ္စာဟူသောတာမင်ညစကားလေးကိုပဲကြည့်ပြီးတော့သူကသမုဒိညာလည်းပဲသစ္စာနဲ့အာယုရှိတယ်လို့အယူရှိတယ်ဆိုလိုတာကတော့လူကောင်နတ်ကောင်တော်တော်ရေမြေတွေကိုအာယုံပြုတဲ့သမှုတိဉာဏ်ဟာလည်းသစ္စာ၄ပါးကိုသိမြင်နိုင်တယ်လို့သူကအယူရှိတာအဲလိုတပုဏိဉာဏ်လို့ခေါ်တဲ့သမုတ်ထားတဲ့ဉာဏ်ဟာလည်းပဲသစ္စာတရားကိုအာယုံပြုနိုင်တယ်ဒုက္ခသစ္စာသမုဒယသစ္စာနိရောဓသစ္စာမဂ္ဂသစ္စာလို့ခေါ်တဲ့သစ္စာ၄ပါးကိုရနိုင်တယ်အာယုံရှိတယ်လို့အယူရှိကြတယ်ဒီအန္တကခန်းဝင်ပရဝါဒီဆရာတို့ရဲ့ဝါဒကိုဖြည့်ဆည်းဖို့ရန်အတွက်ဒီသမှုတိဉာဏ်ခရာကိုရှင်မောဂ္ဂလိပုတ္တတေတမထေကအကျယ်ချက်ဟောတာဒါကြောင့်သူကမိတယ်ပညာကိုသိမှု
Thamudi nhan ha tit sa u do ayon da lin chi de a cha ayon ma chi u lo ma so thin mu la lo tu ga pyo de kha ja lo takawa de bokwa ma so thin ma u da phyin patawi ka tai so da ga pinyat be patawi ka tai le ayon chi de tamapat ko win da de bokwa ga nyan di ai tu ye nyan ha win da de bokwa ga nyan chi da bo ai patawi ka tai ko win da lo shin da tamari de phit la de patawi ka tai ha thamudi tit sa be mo bu la lo be do da ja lo hot đề luôn về phía ra bộ, bao lâu lẽ, bắt đầu vui cái tai mày phía phía, áo cái tai mày phía phía, vai cái tai mày phía phía, tê do cái tai mày phía phía, đặt như nhau của ai đưa ra đấy chứ vậy, đặt tâm đi như nhau bộ, tâm đi như nhau đấy, đặt như nhau của tim, tâm đi như nhau của đấy, ai đi bắt đầu vui, cái tai của ai đưa ra tâm mà bắt đầu quan sát như thế nhau, tâm đi thì nhau gì đấy, bao giờ thì ha, bắt đầu vui cái tai này, đặt tâm đi thế sao, chỉ để mua bù la lô thua. Tâm đi thế gian này, bà ma ra thế gian này, khu vực mà khoe về này thế gian, mâm y vu la luôn suốt đời, ta mình nhận ra cái hậu quả bây giờ. Thế gian số lô xin tâm đi thế gian gì đấy, bà ma ra thế gian gì đấy, tôi đó, thì hậu khoe về mà về này thế gian, số đó ta mình nhận ra cái chuyện. Tâm đi nhà này thế gian, ai có gì đấy, mua vu la luôn, có gì giá đấy, thì anh ấy cái gì mình bà ma đi xem rồi, bà ra cô, về phía xin luôn đó, thì hậu hoa, hậu bà này là đặc biệt, ta mình bà ma đi xem rồi, xem cái bây giờ đấy. Xin đặc hóa đi để bắt đầu vì cái này ai cũng chỉ để tâm mà bắt đầu quên ra để bố cụ ha bố cụ ye bố cụ à nhân sĩ đi phía dưới bắt đầu vì cái này đi lên về tâm đi tới sáp chế cái mẹ suy ai ở trong người trong phía nhà cụ đi để nhân ha tới sau đó ai cũng đã lên chỉ để cha ai cũng mới hiểu luôn số tiền nào bỏ số tiền đó đâu đó lên à tâm đi nhà đi tới sau đó ai cũng đã lên chỉ để cha ai cũng mới hiểu luôn mà số tiền mua lại luôn mới đó mà số tiền mua đã về mà theo cái tài đi đâu cái tài à du này tháo bán chỉ để đây nhà đã chỉ để xây hồ lúa đấy bố cụ ye bố cụ mà ở đi nhà đi chỉ để đuổi theo ở đi du này tháo bán đây nhà đã chỉ để xây bia xây hà lên tâm đi tới sau về mua vũ lại luôn mới đó hậu bà đấy tôi đó đấy đi ra ngoài đi xem cái biểu đấy ตะกาวาดิเสียอะดูนาดิเยอะท้าวบันอะเยอะยันดาဖြစ်တဲ့ဈေးကိုပေးလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာဉာဏ်นี่ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဒုနာရဲ့အထောက်ပံအသက်ရဲ့အယံတာဖြစ်တဲ့ဈေးဆိုတာသမုဒိသစ္စာမှာသမုဒိသစ္စာမှာပါဝင်ခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်သမုဒိသစ္စာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီအကြောင်းတွေဟာသမုဒိဉာဏ်ဒီလေပဲသစ္စာဟူသောအာယုန်သာလင်းရှိတဲ့အခြားအာယုန်မရှိဘူးဆိုသုတ္တနာဘောဆိုပြီး
lên xí bà đó là à cha ai dùng của à cha ai dùng đó à cha ai dùng của mình xí đó u la lúc mình ra khai giờ đó bà đi bộ qua học bài đấy đấy thế sao u đó ai dùng đó xí bà đấy cha ai dùng mình xí bà u đấy cái miệng ta cả bà đi bộ qua mình đấy anh ấy nhà miệng đâu cả thế sao u bây giờ đi ra là tụi mình đi học bài số nào là nì ra thế sao u mình nhà mao biểu bà đó là bên cái thế sao u ba nhà bà đó là lúc mình đó đại viên đi lô rồi mà biểu thế mà u đại viên đi tụi mình đi nhà miệng đâu cả thế sao u lấy bánh chả đi ra mua u tụi mình đi ra thế sao u lấy về bánh, Paramat ra thế sao này về đâu cả thế sao u bánh chả đi ra bỏ đi tụi mình đi nhà miệng tụi mình đi nhà miệng ra Paramat ra nhà miệng xuống ra Paramat ra thế sao này tụi mình đi thế sao này mà tụi mình đi thế sao xuống đấy tụi mình đi nhà tụi mình đi thế sao hà nhà u phía xe về mà lô đâu cả thế sao u bánh chả đi ra lấy mua u tụi mình đi ra thế sao u bê xuống ra lấy mua u nì ra ra thế sao u miếng ma bự ra lấy mua u mấy cái thế sao u bao nhiêu ra lấy mua u số bì ra đã đúng không? Đi đại biểu là nó bây giờ xe bì ra đó à mấy số tụi mình nhà nào cái thằng bì ra cái chỗ đó xe đạp làm nào cái thằng xe ayo xe đó bì ra gì nhà nào xe đạp làm nên gì vậy na à làm nào đi à mà đã nanu à đi có gì đã ra cái xe đạp đã ra cái xe đạp đi bao giờ na đi đi à mà đã cái gì à đi có gì đã ra cái xe đạp đã ra xe đạp đi bao giờ na đi đi nó sợ vất vả đi vất vả đi sẽ đâu bây giờ sẽ đâu làm nên như vậy na, em nhà làm na đi để, na nu ở đi có gì vui đa ra cái sẽ đâu ta đâu ta sẽ đâu, ta đâu ta sẽ đâu vui đa đâu ta sẽ đâu ta mua hàng sẽ đâu vui đa mua hàng sẽ đâu, ta cái đó sẽ đâu vui cái đó sẽ đâu, mấy cái đó sẽ đâu, mấy cái đó sẽ đâu, ta ở đó sẽ đâu, nó ở đó sẽ đâu, ta mai đó sẽ đâu, ta mai đó sẽ đâu, vui mua đó sẽ đâu, à vui mua đó sẽ đâu. Ao mô đa sẽ đa đi bazan đi amanda.
hiện thì ai đi có gì awi mâu đàn xây đàn awi mâu đàn xây đàn đi ba gian na đi nó già và đa đi và đa vì gì đó vì ai nhà na xây đà làm nên như vậy na họ đi đi sự việc đó đa đi của tôi biểu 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 lên sự đó xây đó bây giờ nhà số ra xây đó bây giờ nhà số ra thì sẽ làm nhà của ta như vậy đó thì xây đó bây giờ nhà số ra xây lên ai ở xí đấy tôi nói ai ở xí già thì anh ta khai hoàn đi khai hoàn khai đa đi cả xây đó bây giờ nhà số ra sẽ làm liệu về như vậy đó thì xây đó bây giờ nhà số ra chả làm một vị xây lên ai ở xí đấy cái nhà về luôn ở xí đấy thì anh ta khai hoàn bảo hòa đi luôn vậy ayu wara mani ra wo ta mye pho yan twe di sait da ramana kata wo shin ma maugli bodda deita che ho da daga wari pogwa wa blu me le si ro pi ya nyan di sait ayon shi da acha ayon mi shi da mi shi bu la me lai de o da acha ayon mi shi bu se sait ayon le de khu shi ba de da pye pritimana thong ma ho ra ra shi de ta ra ga sait dan ta ra ga sait dan di pa da na di so da ka ma ra ga ne da wa phit de sait ko ra ga ne da wa phit daw sait hu ywe thì đó là dòng đi ra đó bao gồm có gì là mâu hủ là lùm bì để phơi đồ, là cái điệp sinh đi đấy, cho nên sinh đi, xây đàn núi bát đàn đi bát đàn mà, ô, là cái này là quá phi đó xây cũ, ấy là cái này là quá phi đó xây điệp sinh đi đấy, ô, ngã là cái này là quá phi đấy xây điệp sinh đi đấy ngã xây đi à, là cái điệp sinh đi đấy ngã xây đi, là cái sinh đi đấy luôn, ấy luôn xây đàn núi bát đàn đi bát đàn đi này quá nhà đấy, bao gồm mấy hủ là lùm bì đấy, chỉ vào đấy đấy. Đại viên đã gọi đi bộ quan biểu đệ xem ra hòa đi đệ ra cái này được quan biết đệ xây cổ ra cái này được quan biết đệ xây khu vực đi đệ từ trong đi vào bộ cổ xí cái mê số nhé xí cái ba mu xí cái đệ đối giao thì xí đó bây giờ nhà đi xây ai dùng đàn lên gì để cha em mà xí u lo mà số thêm mu vào luôn đấy ra cái kia này xây đó là nên được qua phía đây xí đó là kia này xí mò kia này xí mò nên được qua phía đây xí mò kia này xí chém nhau này xí biến luôn này xí mày gấu xí mày gấu mò đây xí mì mì đây mì mì đây xí gấu mì mì đây mì mì chém mì xí đây xí gấu tí tí đây xí gấu mà tí tí đây xí gấu lúc nào đây xí gấu mà lúc nào đây xí gấu mà lúc nào đây xí gấu về tí đây thì xong đi ăn đồ bò gấu mà mì xí là xong rồi ăn rồi xí là nuôi bắt là đi bắt nào biết rồi xí là đấy đấy đại viên xem bà hòa đi, đại xem bà hòa đi cả, mà lúc nào đại xem, mà lúc nào đại xem cũng, mà lúc nào đó xem xí đấy, lúc đấy, xong đấy học đó, bao giờ xí cái ba mu, xem đó, bây giờ nhà đi xem ai dùng đàn lên gì, cha ai dùng mà xem luôn, mà số tiền mu, đại đi, đại đủ về phát đạt, hữu đó ai dùng đi đấy, nhà đi xem đó bây giờ, nhà lúc số ba đó là lúc số tiền ba đó là lúc mấy đó, số tiền ba đấy lúc gì đấy. Phát ra ai cũng xí đấy, nhà cũng xí đó bây giờ nhà nó số tiền là nó rồi đó, số tiền này nó biết rồi. Tất cả vào đi bao gồm đi đấy, xem bao vào đi đấy. Phát ra ai cũng mà đi đấy, nhà cũng xí đó bây giờ nhà cũng về số tiền này ba mu, xí đó bây giờ nhà đi xây ai cũng đã xí đấy, cha cũng mới xí cũng về, mà số tiền mu đấy lúc ấy về đến nhà tiền nhà xí đó là xây ta đã về nhà ta đi tham gia tiền nhà ra cả đồ da moha anh nói đã ba lu moha anh nói đã ba lu khỏi đi ai cũng điều gì đấy nhà người có xe đó bây giờ nhà lu số tiền bao la lu mì đó số tiền bao đấy cái việc tất cả vào đi xe cái chỗ này bao vào đi xe đấy anh nói đã ba hủ đó ai cũng mất đi đấy xe cũ ai cũng nói gì đấy nhà có xe đó bây giờ nhà lu số tiền liền số tiền lu xin xe đó bây giờ nhà đi say ion đã xí đấy, cha ion mới xí vô lo, mà số tiền nào vô, số bây giờ ở đây thì có tuá, mấy bia, chín bia là vô lấy đá xây đá làm nát cái thằng lục khỏi đấy, rồi bà vợ đi xây cái đá gom mà chín nát lục tuá thằng mấy đấy, xây đó bây giờ nhiên đi xây đá này ion xí đấy, cha ion mới xí vô, mà số tiền vô là lục tuá mấy đấy, số tiền mà vô, xây ion nào mà vô, cha ion thì lấy xí vào đấy. Đại viên bà vợ đi xe áp biểu là thu nhận đi xe đó bây giờ nhà mà hô vũ là lúc mì đó hô bà đấy để đà bà vợ đi xe áp mì đó tất cả vợ đi xe áp hô bà đấy. Đại viên tất cả vợ đi xe áp đấy ở đây nhà xe đó bây giờ nhà chế kè mẹ xuyên thu cháu nhau xe đó bây giờ nhà đi xe đá lên ai yếu xí đấy chá ai yếu mẹ xí vũ lụ đà xô tên là bó xô bì tù hát áo tù hát mê phí bè áo mà cái đó đi phát đạt thì phụ thân là cái ông nên lòng tuệ để bảo hòa phát đạt ta lấy anh sĩ để cho chồng ta bảo hòa thì bảo hòa vong khai na đấy phát đạt bây giờ nhà lu
ပြရတဲ့တုတ်မရှိဘူးဖတ်တာပြရရညာလို့ပြရတယ်ဒီတုတ်တန်တရားနေသာတော့မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်အထာဟုတားမြစ်ပြီးတော့သူကဖြေတာဒါကမြတ်နှလုံးသွင်းရဲ့မိမိယူတည်စေတဲ့တည်စေတော်လဲတည်စေတည်ဒီမမြည်ဘူးတဲ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီအနာကအာယုံဆိုတာဒီနေရာမှာအနာကတရားတွေရှိပါသလားအနာကတရားနိုင်တည်တဲ့ညာရှိပါသလားလို့ဆိုတော့ရှိပါတယ် အနာကအာယုံဆိုတာအာရမဏိကတရားရဲ့အချားမဲ့အာယုံရှိတယ်အချားမရှိတဲ့အာယုံလည်းရှိတယ်ဒီအနာကအာယုံဆိုတာအာရမဏိကတရားတွေရဲ့အချားမဲ့မှာဖြစ်တဲ့အာယုံလည်းရှိတယ်အချားမရှိတဲ့အာယုံလည်းရှိတယ်အချားနေတာပေါ့အဲ့ဒီတည်းမှာဒီအာရမဏိကတရားတွေရဲ့အချားမရှိတဲ့အာယုံမှာဖြစ်တဲ့ဉာဏ်ဟာဧကစေစစ်မဖြစ်နိုင်ဘူးဒါတူပဲ တခုသောဝီတိတခုသောဇောမအကျုံးဝင်တဲ့အာယုံမှာဖြစ်တဲ့ဉာဏ်ဒီလည်းပဲမရှိနိုင်ဘူးထိုရာမှာဒီအနာကအာယုံအားလုံးပဲဖြစ်သောဉာဏ်ကိုအလိုရှိကုန်တဲ့ဒီအနာဂတ်ကံဝင်ပရဝါဒီဆရာတို့ရဲ့ထိုဝါရကိုဖြတ်စည်းစေခြင်းလို့ဒီအနာဂတ်ဉာဏကထာကိုရှင်မောဂိလိဘုဒ္ဓတေသာမထေရဟောတာသူကဘလို့မေးလဲဆိုတော့ဒီအနာဂတ်တရားကိုတရားကြောင်းအပြင်သိတာလား ဖြစ်တတ်သောအကြောင်းအားဖြင့်သိတာလားအနိဋ္ဌတဲ့အကြောင်းအားဖြင့်သိတာလားကောင်းစွာဖြစ်တတ်တဲ့အကြောင်းအားဖြင့်သိတာလားစရိပ်ဖြစ်တတ်တဲ့အကြောင်းအားဖြင့်သိတာလားဖြစ်စေတတ်တဲ့အကြောင်းအားဖြင့်သိတာလားဆောင်းတတ်သောအားဖြင့်ဆောင်းတတ်သောအကြောင်းအားဖြင့်သိတာလားအာယုံအားဖြင့်သိတာလားစွဲရိပ်ဖြစ်တော်ဖြစ်တတ်သောအကြောင်းအားဖြင့်သိတာလားဖြစ်ပေါ်တတ်သောအကြောင်းအားဖြင့်သိပါလားလို့သူကပြေးတာဒီလိုတော့မဆ
ဒီတကဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကပြောတယ်အနာဂတ်တရားမှာဟေတုပစ္စည်းရဲ့အဖြစ်ကိုသိပါသလားအာရမဏပစ္စည်းအရိပရိပစ္စည်းအနန္တရာပစ္စည်းသမန္တရာပစ္စည်းရဲ့အဖြစ်ကိုသိပါသလားလို့ဆိုတော့အဲ့ဒီလိုတော့မဆိုသင့်ပါဘူးတဲ့ဒါသူကဒီလိုပြောတာဒါဒါရင်းနဲ့သက္ကရာမိဖို့နာဂာမိဖို့ဒီပေါ်လေးဆိုလိုတာကတော့တရားအကြောင်းစားတဲ့အကြောင်းဆယ်မျိုးလို့ဒီအထူးမရှိဘူးတဲ့အပြည့်ရဲ့အတူများဖြစ်တယ် နောက်တစ်ခါအချားမဲ့ဖြစ်တဲ့စိတ်ကိုထိုးတရားစတဲ့အကြောင်းအချင်းရာလိုဖြစ်ခြင်းကမတ္တကောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကပြိခေပါပြူပြီးတော့ဖြေတာတဲ့ဒါဒါအနာအရှာနန္ဒာနပတ်သက်ပြီးတော့အနာဂတ်တရားကိုသိတဲ့ဉာဏ်ပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကထပ်ပြီးတော့မေးတယ်ဒီတက္ကဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်မေးတာကိုပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကဖြေတာပေါ့လေ နာဂတရားကိုသိတဲ့ဉာဏ်ရှိပါသလားဆိုတော့ရှိပါတယ်တဲ့။ဒါဖြင့်ဂုရုရူပုဂ္ဂိုလ်ကသောတာပတ္တိမတ်မှာသိတဲ့ဉာဏ်ရောရှိပါသလားလို့ဆိုတော့အဲ့ဒီလိုတော့မရှိဘူးမဆိုသင့်ဘူးတဲ့။နာဂဆိုတာဂုရုရူပုဗိမာမဲ့ဖြစ်တာ။အဲဂုရုရူရောက်နေတဲ့အချိန်မှာသောတာပတ္တိမတ်မှာသိတဲ့ဉာဏ်ရှိသလားလို့ဆိုတော့ဒီလိုတော့မဆိုသင့်ဘူး။ဒါဖြင့်သောတာပတ္တိဖို့ကိုမျက်မှောက်ပြုရင်ကျင့်တ
ဒီလိုတော့လည်းမဆိုသင့်ပါဘူးအဲ့လိုပဲတရားနာမိဘောနာမိဘောရတ္တဘုံမြတ်မောင်ပြောင်းကျင်းကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအရတ္တဘုံသိတဲ့ဉာဏ်ရှိပါသလားလို့ဆိုတော့ဒီလိုတော့မဆိုသင့်ဘူးတဲ့ဒါဖြင့်ဘလို့မဆိုသင့်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ပရဝတိဆရာကပြောတယ်အနာဂတ်မှာသိတဲ့ဉာဏ်ရှိတယ်လို့မဆိုသင့်ဘူးလားတဲ့အနာတ္တကတရားတွေကိုအနာဂတ်တရားတွေမှသိတဲ့ဉာဏ်ရှိတယ်လို့မဆိုသ
ပါဠိဘုတ်ဒီအာမိကြောင့်တော်လကောင်းရေကြောင့်တော်လကောင်းအချင်းချင်းကွဲပြားတော့ကြောင့်တော်လကောင်းအန္တရာသုံးမျိုးတို့ဒီဖြစ်ကုန်လက်တန်းလို့မြတ်စွာဘုရားဟောတာတဲ့သုတ္တံပါဠိရှိတယ်မဟုတ်ဘူးလားဆိုတော့သူကအနာဂတ်ကိုသူကညွှန်ပြတာအနာဂတ်ဆိုတာဒီသုတ္တံမှာအနာဂတ်တရားကိုသူဘယ်လိုညွှန်ပြလဲဆိုတော့ဒီတော့ဟာအနာဂတ်အာယုံလုံးမှာဖြစ်တဲ့ဉာဏ်ကိုမပြီးစေနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ထုတ
lu si ananda di set di nagadanda nyan ni ne hoda ra si nau da ban ne tu a anagare nyan na adhi di amanda nanu da bhagava da padali buddha da go ananda deyo andraya boitani agidova udaga dova mi du beda wati adeva thoddan do di amanda de nai anagare nyan adhi di so pi do a ra di winni pali do dikani ke di ma le dilo hoda ra shi de
Rồi tu vào đà ba biểu chân là lấy sửa lọ. Nhân dọa bây giờ ngã ảnh đá để đi. Ba đi lê bộ bì dì hà. Trần ní ní rò mì dòng tổ lạc áo. Trần ní ní rò dì dòng tổ lạc áo. Trần ní ní rò áp dì. Ở đi bì dù bì dà rì chân nhìn quay bì áo tổ dòng tổ lạc áo. Thì đánh dì ảnh đề tổ mì bì bò lê mê lù hò thà lê bà lì xì. Ở đi bà lì xì đè mô là dù hò bà lì. Đã nhìn thì ảnh ngã đề áo tì đè nhìn xì đè lù tù hò hò rà. Đã nhìn thì tuy nhiên thì biểu đề nhà thì tốt đàng hà anh nghe ai ông alo mà chỉ đề nhà ngô mà bây giờ này này rồi là từ chỗ bị mèo lùn này chỗ sau bia bị mèo lùn này là ta đã chỗ sau nhà mà nhiều đấy tao từ biểu như là nào đó giờ rồi thì bắt đầu bán na cái thà số ra xí đấy thì bắt đầu bán na cái thà thì bắt đầu bán na cái thà số ra cái lâu rồi có đi mua cái tiền cái thà đi ăn được nên ra ăn thì mình còn này chỗ nhà này anh nên ra ăn thì miễn ở đi mi để xử lý cái gà của mi biểu bì rồi mà, ta mình nhá áp chế ví dụ bà ai ông alo mà chế để nhà đi, chỉ để lo ưu chi giá để anh cả khai hoang, bà ra hoa đi xe rồi ye ưu hoa ra của ta mình chế lo đi bộ bà na cái thao, chế mà mọc đi bộ đã đi làm thì cả hoa ra đấy, thì lâu rồi nó đi mà thằng ra đi ăn vị xù ra, nên ra áp chế miền này khá mà thu nhà này bên này ra áp chế miền thì mi để xù để đi ra cá xí để anh đi ra cá của mi biểu biểu đâu đó ta mình nhà áp chế ví dụ bạn ai ông alo mà chết để miền đi xí để xù biểu đâu đó là ra ra đi đi nhà này của ví dụ đi bắt đầu bán nào cái nào luôn rồi ví dụ bán đi ăn mà đi đến nhà xí bán ra luôn mi đó xí để thu nhà miền thu nhà của đi bán ra luôn mi đó thu luôn rồi số tiền mà thế mà u để tất cả vài lần bước qua mình là thôn nhà mình thôn nhà của thì bà đó là luôn mình là thì bà đấy luôn biết rồi tất cả vài lần bước qua thôn nhà mình thôn nhà của thì bà đó là luôn mình là lúc đó số tiền mà ông luôn số biết đó ở đây thì được biết rõ ràng là bảo ta mình nhà áp chế ví dụ bà đi ăn mà nhà đi xin làm cái mà rồi khi nào ví dụ bà đi ăn thì lại thôn nhà mình sẽ khai ra mà khi nào ví dụ bà mà ấy lúc biết cái lúc gì thì nhà nó bà tập gia này mà xin lại rồi cháu thu nhập trên bề thu nhập của đi à ý lo sợ là nản lo lo đi bao giờ cả xe cả đào tu à họ đó rồi đó là ta mình nhà ở phía sau bờ đi à mà đi để phía sau bờ đi à mà nhà xí cái này rồi khi nào phía sau bờ đi à rồi là xí đấy à đi khi nào phía sau bờ đi à mà để thu nhập đi xem cái này để bỏ nó à đi lúc xem cái nhà nó bao rồi là được cái này mà xí gạo này rồi cháu ai nhà phía bên thu nhà ngô tí này à đấy lu đào tu à xong nào lu thì bốc sao mi ra chỗ đó thì à mà ra cao này rồi cháu ra vào thì bốc gì à bị bị khai được bị khi ba biểu bị rồi đã phi ra nào khi ní cả bây giờ ba má đang đợi đi bây giờ ba ngô y về bị rồi tu à ông khai nè thu nhà phía thu nhà ý ai cũng phía ba là lu bị rồi phía ba đấy lu họ ba đấy lu tu à phi ra nó à là đi nhà này nè ba đã bị rồi là thôn nhà biết thôn nhà của tôi là tôi bà là lâu biết rồi, tôi bà này lâu biết rồi, tôi phía trên nào cả phá này, đang đợi đi số bà của tôi phía trên nào về, thấy không? Phá ta biết phá ta của tôi đi bà là huế nào biết huế nào của khán giả phá ta là, tiền nhà biết tiền nhà của mà ta bà là xin nào biết xin nào, xe số bà là xe biển xe của tôi bà là huế nào biết huế nào của chàng gì bà là, nào đó cả. Ủa mà bà biểu về thu tăng lý ấy biết tăng lý ấy cũng phải bà đó là bà xây mê bà xây ngũ bà bà đó là thầm áp biết thầm áp của khu bà đó là bé gô phía bé gô gô suy bà đó là thu áp biết thu áp của chú bà đó là thu lê cháu phía biết thu lê cháu phía của tố bà đó là thu nà khám phía biết thu nà khám phía của tố bà tố tập bà đó là xa thì biết thu rưu biết rưu của xí cho bà đó là thu diễn ngay biết diễn ngay của xí cho bà đó là thu bì biến thu bì của xí cho bà đó là thu tư biết thu xí cho bà đó là lô bì đại khả mà thì lúc đó mà số tiền bao nhiêu đấy, đại diện bao nhiêu là lấy số đó, thì bao nhiêu tiền là lấy số này khai ra rồi thì, ô thì từ bao nhiêu này thì các anh đã nhận thầm là bộ, nhận thầm cái của đại diện lúc đó tôi bao nhiêu là, tôi mà sai nào thì mới được là bộ, mà sai nào thì bù mới lấy số này khai ra rồi, bao xe phía bao xe của, ô bê cô phía bê cô của, ai phía ai của, phía ba đó là số này hàm mà xin sai mới là thì nhận thuận đấy. Nào đó cái mình đi vào ra thì cô đi mấy cái lô bra vào thì bao nhiêu bạc mấy đó nào đó cái đi anh em bắt đầu về
thì tên gà ra đi à alo mà mẹ đó à bị xử mẹ ở đây rồi chẳng thôi nhà đi lấy về mà mẹ đó à bị xử mẹ ở đây để mà vú là lúc rồi thì nè à bị thôi nhà đi mẹ đi mì bà ấy ai cũng biết đó à bị mẹ đi mà mì bà vú đó ở đây về thì ta cả vài bộ quần áo khăn áo đấy nhau chú bà vài cái quần áo đi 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 mà mì vú nào cả đi phần nhà na rồi thì tàu cá phun này thì để nhà xí bà ta làm luôn bây giờ xí này tàu cá này phun này thì để nhà xí này. À là bà biểu cho là lấy rồi bây giờ nó thì là cái tàu cá rồi thì nó rồi vào đi của ra được một số giá xem à tiền hoa giá. Ai lô tiền rồi chú thì xí bây giờ nó vào chỗ nó rồi vào được giá vào đấy. Phần nhà này xí thì lúc này thì tàu cá rồi vào đấy chỗ nó chỗ ta rồi vào được giá vào đó phần nhà xí đấy lúc chú xí giá đấy. Ai đó cả gái mới bảo là đi xe rồi à, vợ là cũng đang nhét chén lúc đi bảo là nhà nào cái đó là, bà biết nhà nào cái đó bây giờ chỉ nuôi con tàu cá đi con tàu đi u, ra bù ya bù ya để tiếc hoa già là xí, ai lúc tiếc hoa già già ra tiền chú đó à phiền bây giờ chỉ nuôi à, thu ru tàu đi ya ở để bảo là nhà xí cái lúc này. Chú đi đi vì đào hoa cà ri này thôi, đào hoa ri giàu này này, phải nhận xí này, nó xô lô đào cà rồi, thì đi ăn rồi vô lại nó sẽ đào hoa ri còn nó ha, nhà bên bên nhà phụ nhà già này này nó chưa ra, ai lô về phía xí hoa đào thì lô về đào cà ri này, đào hoa ri vô thì phụ nhà bên nhà phụ nhà già này này, chú xí này lô thua, thì anh cả cái mà bà hoa đi xí này ai chưa ra, ta chẳng gì mà xô lô xí này, xí này đi bộ ra, mà đi cái mà tham bi má lô đủ thứ mà biểu là bao gồm nhà, nó cầm thang bê ra bộ, là đi cầm thang bê mà lô, cầm thang bê ra lô xe bia thì đủ thứ mà lô đẹp khai ra đó, chú bảo lì đi lao cầm thang thì cho ra thùng đi lên, ba đĩa mà bây giờ bảo lũ con thuê bia tám nhà này đi bia, là cứ đồ cao mui lô thà mà đồ ba đi lên rồi phía tòa sau này cầm phía xin à, em mà đi đi web xử lý bê lại bia đó, nó ấy web xử lý này bắt được đi. Nó đi ai ra vào đó. Tại vì xin ta đi bộ ra mà sống mà này nè. Tàu cá đi của phía xin sống mà này nè. Phía xin là tàu cá đi nè. Nhà nhé mà tu ra vụ tu á lọ. Phía xin hoa dù về phía tăng á đi. Tàu cá đi hoa hẹn là mấy nhà phụ nhà nhà này nè. Rồi tu á tu dù sư dì là chào đi dù á ra vụ. Thảo bê rè nè nè ra. Đã phá là nhà nà cả thảo hoa ra. Nào tu cả đi. Tao gái phu yu, tao gái phu yu, phu yu, phu yu, kê sa phu yu, nha, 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 thì lúc đó mà số tiền bù số bị tụi anh phí ra bỏ nó, khán nào đi tàu cá đi à, khán nào đó bị nhà chơi, ai lần nào đó bị nhà chơi, tàu đó bị nhà chơi, thế sau đó bị nhà chơi, anh đi, u đó bị nhà chơi, bao gồm u bị nhà chơi, họ xí vào đó làm mì rồi, anh đi lúc đó mà số tiền mà u đấy, ta tụi anh ta, anh đi lúc đó là bỏ nó, tại vì, tao nghe vào đi bao gồm anh mì đấy, tàu cá đi à, mà ngã vào u anh này ra luôn ăn được gì ăn chứ đó, mà bao nhiêu bây giờ lông sông đó, nhà là đi ăn đi cũng đi đó, lông sông đó, đi ăn cũng đi đó, lông sông cũng đi đó, đi ăn cháo nào luôn được gì, xem nó kiếm chứ đó, đi ăn cháo luôn ăn được gì, cố với ăn chứ đó luôn mi rồi, lúc đó là mình xong đấy mà, thay vì đi đào cái nhà này, đi ăn nhà phía, phía trên luôn cái nhà mà đủ vụ bọc là, nhà nào cái tham mà đủ hoa là, đào cái thì đi lên nhà này, phía trên đi lên nhà này, lông mà đủ, thay cho đi ta cả vài đi bộ qua rồi đấy, ta vào cái gì mà phía dưới này mấy cụ phía trên này du, mà phía bờ là gì đấy mấy cụ phía bờ là gì du, mà họ ở đây là mấy cụ họ bây giờ du mấy cụ đi du mấy cụ nhà này chuyển tiền du, mấy này chuyển tiền du phía bờ đó là họ luôn mấy cái gì mà, ai đi luôn rồi này mà số tiền mu số bây giờ du ở đây phía bên này, bây giờ đi, phải là cái thằng à, phải là nhà na cái thằng à. Hôm nay đây mà đào tạo cái gì vậy, nhà này, phía trên nhà quá chậm, nào ní em mà cái thằng xưa là gì đấy, ní em mà cái thằng ô, thì mà ní em mà cái thằng xưa là hoa thà là gì đấy, ní em mà cái thằng ô blue hoa đấy, ní em mà cái thằng mà,
niyamo adhengado di amana nivana dana dina drana prayana izuda amada di nayodavi niyamo adhengado ni nivana adhengado di amana dvi adhengadani di nayodavi mà biểu hiện nào lên sự đề khả giả lộ niyama diya niyama met sa adhengada la de họ hô bà đi, bà vào đi xem cả, ni àm lục khổ đấy, mẹ đi à cả, ăn tiền cái đào là hô bà đi ăn tiền cái đào, ta cả vào đi bố qua biểu đấy, thôi ni àm mẹ đi à thì bố ông nhà cái bố ông nhà mi nhà nhà bố ông nhà mi cô nhà cô cô nhà nè nè nhà mồi lưỡi miêu nhà mẹ đi à ốp xe đào luôn miêu, ai đi luôn đó mà xuống thế mà vú rồi rồi, xì được bao nó nga wa ni bo bo a thap pi lo me de niyama me di a thin khada di niyama me di a thin khada la nibbana di a thin khada la lo pi lo hob ba de niyama me le a thin khada be nibbana le a thin khada be da pye a thin khada ti ya na ba la lo me lo dilo lo le ma so the ma u da pye nibbana ga a thin khada ti ya bo da pye a thin khada ri ya na ba shi da la lo me lo thap pi lo me lo shi ba de lo pyo de đang vào đi bố qua bà biểu để bố ông nhà đầu tiên là vào rồi là mì khô nhà đầu tiên là vào rồi là bố quê nhà đầu tiên là vào rồi là để đi ông nhà đầu tiên là vào rồi là mà duy yo nhà đầu tiên là vào rồi là mà thế nhà đầu tiên là vào rồi là nếu mà đi là vào rồi là nó mới là cái gì đó thì lúc đó mà số tiền mà u để nếu mà là vào rồi là nó mới là họ để lúc biểu để thì nabado neban do ye mien mya ko mien ko ne ko di aphet da mo yok ko mya ko di aphet ta lun chin yong nyan chin a pai cha a kwe pya a ye chang a cha ko si ba da la lu mi lu ro ma si u so yin neban ti ya ne myo si de so yin neban di neban do mien myat de ho neban do yong nyan ne di neban ta lun ne ho neban yong nyan ne a pai cha si de ba la pai cha si de a kwe pya si de a ye chang si de lu a cha si de lu ho ဒါလို့ဆိုရမှာလားလို့မေးတော့ဒီလိုတော့မဆိုသင့်ပါဘူးတဲ့။ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့ဘာဘောနိယမံဩကမိတောကုသလေသူတံမေသူတံပတ္တံလို့ဟောထားတဲ့တရားတော်ရှိတယ်။အဲဒီလိုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အရိယမေကိုနိယမလို့ခေါ်တယ်။ဒီနိယမမြည်တဲ့အရတမေဟာဖြစ်ပေါ်ပြီးပြီးတော့ချုပ်ပြောက်သွားပါတော့လဲ။ထိုပုဂ္ဂိုလ်ဒီအာနိယတမြည်ဒီမဖြစ်နိုင်ဘူးတဲ့။နိယမမြည်တဲ့အရိယမေကဖြစ်ပြီးတော့ချုပ်ပြောက်သွားပုဂ္ဂိုလ်ကတော့အာနိရမြည်ဒီမဖြစ်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်အရိယမဲ့ဒီမြဲမြဲသောအ내ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အတ္တင်္ဂတဟုအတ္တင်္ဂတမြည်တယ်လို့ယူရှိကြတဲ့အန္တကခိုင်းဝင်ပရဝါဒီဆရာတွေရဲ့အယူဝါဒကိုတားမြစ်လို့လို့ဒီနိယမကထာကိုဟောတာတဲ့ဒါအမတန်ကောင်းတယ်ပေါ့ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းမှတ်သားစရာလေးရှိပါတယ်ဘုရားတို့နောက်တစ်ခုကသက္ကရာဂามိမဲ့အနာဂามိမဲ့အရဟတမဲ့နဲ့ပတ်တယ်လို့အဲ့ဒါအာသင်္ကတလားလို့မေးတော့ဟုတ်တယ်အာသင်္ကတတရားတွေလည်းလို့သူဖြေတယ်။ဘုရားတို့ဒါရင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီမဲ့တရားဟာသင်္ကတတရားလားအာသင်္ကတတရားလို့မေးတယ်။မဲ့ကအာသင်္ကတလို့ဟောတယ်။မဲ့ကအာသင်္ကတဒါနကမဲ့ကအာနိယတလားလို့မေးအာသင်္ကတလားလို့မေးအဲ့ဒီလိုလည်းမဆိုဘူး။မဲ့အာသင်္ကတလားလို့မေးဟုတ်တယ်လို့ပြန်ပြောတယ်။အဲ့တော့သူပြောနေတဲ့ဖြစ်ချင်းချုပ်ချင်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကဒါပရိဟိဗပြုပြီးတော့ဖြေတာမဲ့ချုပ်ပြီးပြီဖြစ်တော်လည်းပဲနိယာမမရှိသည့်အဖြစ်ကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့ပရဝါဒီပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကပရိခေပအဖြစ်ဖြေဆိုတာလို့ဒီလိုလည်းသိနိုင်တယ်နော်နောက်တကဒီအာသင်္ကတတရားတွေမကဘူးဒီတကဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကမေးသေးတယ်ဘာပြန်နဲ့အားဖြင့်သုတိအချားမဲ့မှာအကျိုးပေးမြဲတဲ့မိစ္ဆတနိယတသည်အသင်္ကတလားလို့မေးတဲ့အခါကျတော့မဆိုသင့်ပါဘူး။ဘာပြန်သောအားဖြင့်သုတိရဲ့အချားမဲ့မှာအကျိုးပေးမြဲတဲ့မိစ္ဆတနိယမသည်အသင်္ကတလားလို့မေးတော့ဟုတ်ပဲလို့ခါဖြေပြန်နေ။တခါပရဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်ကပြန်မေးတယ်မဖောက်ပြန်သောအားဖြင့်မိမိရဲ့အချားမဲ့မှာအကျိုးပေးတဲ့တံပတ္တနိနိဒီယမမဲ့ဒီသင်္ကတလားလို့မေးတော့ဒီလိုတော့မဆိုသင့်ပါဘူးဆိုလိုတာကတော့အသင်္ကတတရား၅ပါးရှိတယ်လို့လာတဲ့အတွက်ကြောင့်အရာမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လာတဲ့အရာမရှိဘူးအသင်္ကတတရား၅ပါးလာတဲ့အရာမရှိဘူးဒ
ဒါကြောင့်ဘုရားဟောဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေထောက်တားမြစ်တာနောက်တစ်ခါဒါပြီးတော့ဘေးရကကြတော့သမ္ပတ္တနိယာမ၄ပါးတွေကိုနိယာမလို့ဟောတဲ့အတွက်ကြောင့်၄ပါးဒီလဲအသင်္ကတမြည်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းရှိပါတယ်လို့တခါဝန်ခံတာနိယာမသလားတာမညာဖြင့်အသင်္ကတအဖြစ်ဖြစ်ယုတ်တိမရှိတာကိုပြလို့မေးလို့တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါဒီနိယာမမသိအသင်္ကတကိုတော့မစိုးသင့်မစိုးသင့်မဟုဆိုပြီးတော့ အာသုအပြောတာပေါ့နော်ဘုရားတို့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီမနေ့ကျတော့ပရိစ္ဆာသမုပ္ပါကထာလေးကိုဟောမယ်ဒီပရိစ္ဆာသမုပ္ပါကထာနဲ့ပတ်သက်လို့တော့နည်းနည်းလေးအရင်မှအကျဉ်းချက်ပြီးတော့ဟောရမှာပရိစ္ဆာသမုပ္ပါကထာနဲ့ပတ်သက်ပြီးအဲဒီမေတ္တာမြတ်တာလေးတွေရရှိတယ်ဒါကိုဒီနေ့ဒီလောက်ပြန်ရနာပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံအတွက်မေတ္တာပို့ဆူတောင်းကြပါစို့ နမောတသဗဂဝါတောရတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတသဗဂဝါတောရတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတသဗဂဝါတောရတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တကရဏီယမထာကုသလေနယန္တာသန္နံပရပိသမေသေဟောဥဇာသူဥဇာသူမသောသတ္တမုနိမေသန္တောသောသာသူရောသဗ္ဗေသောသာသာလောကောဥဒိသနေဇောသာနိဘောသာအဘဂဝါကုလေသောအနုဝေရောနတ္တခုဓမ္မသေကေတိ ေနဝေညုပရေဥပဝေယောသုခိနောဝါခိမိနောနုသဗ္ဗတရာဝုန်တုခိတတ္တာယေကေစီပါဏာဗုဒ္ဓရီတတဝါထာဝရဝါနဝသေတာဒီဃဝါယေဝမန္တာမေဇိမဟာရတကအနုဂတုလာတေတာဝါယေဝတေတာယေဝဒုရေဝသံနေဝေဒုရေပုဒါသံဝေဇိဝသဗ္ဗတရာဝုန်တုသုခိတတ္တာယေကေစီပါဏာဗုဒ္ဓရီတတဝါထာဝရဝါနဝသေတာ ဒီဟာဝေဝမန္တာမိစိမာသံဃာနုဃတုလာဒေသာဝေဝရာယေဝဒုရေဝသံနေဝေဒုရေဝရာဝသံဝေဒုရေဝသာဘုလို့သူခိတတ္တာနာပရောပရဏိကိုဝေဒနာတိမညိတကတသိနံကေစီယာရောသနာပိကသိညာနိညာမညာသဒုက္ခမေစီယမရာခန္ဒီယံဗုဒ္ဓမာသာယကဗုဒ္ဓံမူတကေအေဝံမေသဘာဘုဒေသူမန္နသံဘာဝေယပိမန္တာ မေတ္တာသဘာလောကသမေမနတဘာဝေယပိမနာဥဒါရောသတိသာသနာဝေမနမတ္တဒိဋ္ဌံသရဏိတေနောဝတရားနောယဝတ္တသာဝိဓမ္မေတောဧတံသရေရိတ္တယာမြမမေတဝိဟာရမိတမဟုဒိဋ္ဌံသာနုပကမသီလဝါတေနသဗ္ဗနောကာမေသူဝိနည်းအားဖြင့်ရနိုင်သာဒုက္ခဝတေယဂုဏရေတိလူဝချင်းချင်းလက်ပချင်းကင်းချင်းကြပါစေ အထင်သေးခြင်းအချင်းချင်းကင်းခြင်းကြပါစေဆင်းရဲလိုခြင်းအချင်းချင်းကင်းခြင်းကြပါစေနှိမ့်ဆက်လိုခြင်းအချင်းချင်းကင်းခြင်းကြပါစေလူအချင်းချင်းလက်ပါချင်းကင်းခြင်းကြပါစေထင်သေးခြင်းအချင်းချင်းကင်းခြင်းကြပါစေနှိမ့်ဆက်လိုခြင်းအချင်းချင်းကင်းကြပါစေဆင်းရဲလိုခြင်းအချင်းချင်းကင်းခြင်းကြပါစေတဲ့မြန်မာနိုင်ငံ၌မတရားဖန်ဆီးဒိန်းဒိန်းချင်းကိုခံနေကြတာကိုယ်တော်နိုင်ငံတော်ဤတမင်္ဂဘုရားဖြစ်တယ်ကမိုင
ဒါယနာညီကောင်မတို့မှာအားလုံးတို့ဒီဘေးအန္တရာယ်ခင်းငင်းကြပါစေဒေါသခန္ဓာငင်းကြပါစေဆင်းရဲခန္ဓာငင်းကြပါစေနောက်ဇေဝငင်းကြပါစေအစသာရာရာအောင်မြင်ချမ်းသာကြပါစေမရယာပါစေခန္ဓာချင်းထိန်းသိမ်းခန္ဓာချင်းချုံနောင်ခန္ဓာချင်း ညမနိစေခန္ဓာယာကြီးတို့မှာအမြဲဆုံးလွတ်မြောက်ကြပါစေတပည့်ခန္ဓာယာကြီးပြေးပါလည်းကင်းဝေးကြပါစေတိုင်းသူပြည်သားလူများတွေရဲ့လောဆန္ဒများနဲ့အမြဲဆုံးပြေးဝါကြပါစေတဒ္ဒန္တရာကဘေးရောဂန္တရာကဘေးဒုဗ္ဗေခန္တရာကဘေးတို့မှာလည်းကင်းဝေးကြပါစေလွတ်မြောက်ကြပါစေညမနိုင်ငံတိုင်းမရယာဖန်စီထိုင်တဲ့ညီကိုခန္ဓာကြဂုံသောနိုင်ငံတော်ဤတာဝန်ကပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တဲ့တို့မိုင်တော်အောင်စားစုကြည့်န
ตายนานีกุมารนมาอารมณ์โลดีเวียนกันนี้เนี่ยจะมาสิตถาคตเนี่ยเนี่ยจะมาสิเสกะเดกิเนี่ยจะมาสิโลกิมานี่เนี่ยจะมาสิสัตตะยายะอมินชันนาจะมาสิมะเรยาภาสิขันธ์เนี่ยเนี่ยเทศิกันเนี่ยเนี่ยมาขันธ์เนี่ยเนตขันธ์เนี่ยจิตชุ่นน้องขันธ์เนี่ยจิตน้องมาอัญญะสงรู้เหมี่ยวจะมาสิตัพพะขันธ์เนี่ยเป็นมาเกวิจะมาสิโลภิกันดรากะเบโรกันดรากะเบ Tadandra
Yadi đi u ba da ma du ya di da ni ga mo me go ma go se san ni ga du kha e ti na sa yo na lu yo du ta la cha di u ba da ma du na go vi de na gan da ro po nye khe do anu do ro e ti na ti sa o sin na tu ri di o du ta la cha di di u ba da lu ba na ni tho se du bhaya go no dhaya go no ta ga go no bhaya ya na dhaya ya na sa ga ya na ti tho ya na mya tho ma ro di lo ga ma si ni de ya na du de cổng lối để ta lo miệt duy miệt miệt bao nhiêu người cái rồi mà cái này thì sao là cái hồ xua để đối giao anh ấy em thấy cái này mà bao giờ lo giao luôn thì được quá nhưng mà anh ấy tôi này anh ta ấy chỉ biết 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 là đang là những con mà anh luôn đôi thì anh cho nó quay anh luôn luôn mà miệt giao luôn miệt giao phải gì con đi bị bây giờ quay quay giao phải gì con đi bé bé à, vui quá, cha bà thấy con tự đi để cho nó quay alo đồ mà luôn nhà cha biết nè, anh ấy yoga alo đồ mà này về kêu với cha bà thấy con tự đi để qua du tập ba miền là cái du tập ba đi vô đà, tập ba vô đà nu ba vui nà là du đi vô nu đi qua du tập ba miền là cái du tập ba đi vô đà, tập ba đà mà nu ba vui nà là du đi vô nu đi qua du tập ba miền là cái du tập ba đi vô đà. Tava danga nu ba vi na tra tu vi vo nu ti tava ne la ka tin do bi so ka tam la si wa cha la mya che a cha ko myan do ti ya ro na mya la di bwa tu phit ba si ti tava di wa da ka tin kun do na mya na ga na pao lo ti le ka lu a sin sao chao cha ba si kun ti tava buddha nu ba vi na ga ka tin kun do bya yin lu i kun do anu ba ro cha ma ga tava dhamma nu ba vi na sa ka tin kun do ti ya do lu i kun do anu ba ro cha ma ga Dabba danga anu ba vi na sa ka te ngun do danga lo tu yi kun lo anu ba lo cha ma ga te do ma gan dia na vi da pa du ro ka nu ne da kwa e ga mya ma na ngan tu na ngan da yan chi lu pi su pi da a lo da yan na nyi kun lo ma a lo tu ne tu e ga ba du ga ba da a lo tu a da kha kha te tu chi go se na phya cha ma cha da yin shi cha kon di bon du phi cha ba si kun lo